Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 485-ҩык. Урҭ рахьтә 144-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 156-ҩык, 27-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аԥсшьарҭа ҩны аиҭараҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь аҿы 28-ҩык ачымазцәа ыҟоуп. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Иахьа шьыжьнаҵы Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Иара хаҭала дазҿлымҳан акомпиутертә томографиа ахьыҟарҵо акабинет. Атәыла ахада амедицинатә усзуҩцәа рџьабаа азы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, аха убри аан иазгәеиҭеит ҳауааԥсыра агәынамӡарагьы шаадырԥшуа, аиҳаракгьы акомпиутертә томографиа аҟаҵараан аԥара ахызшәаауа. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа ахәышәтәырҭа анапхгара ирыдиҵеит ари аус ҷыдала хылаԥшра арҭарц, аҳәынҭқарратә хәышәтәырҭаҿы ҳауаажәлар хәыда-ԥсада ацхыраара роуларц, избанзар амедицинатә мыругақәа зегьы аҳәынҭқарра ахарџь ала иаахәоуп. Ҳазну аамҭазы акомпиутертә томограф аус ауеит Гагратәи араионтәи, Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭақәеи рҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зырԥҳақәа гәазҭарц зҭаху есыҽны рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа изҳауеит. Абраҟа ачымазаҩцәа ирызцәырҵит даҽа проблемакгьы. Хаҭала Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иқәгылоу акомпиутертә томограф иахыршәаауа аԥаразы ҳтәылауаа агәынамӡарақәа аадырԥшуа иалагеит. Иара 2500 мааҭ аԥара ахшәаатәуп. Ари изакәантәума ҳәа акьыԥхьымҭақәа цәырҵуа иалагеит асоциалтә ҳақәа рҿгьы. Иахьа шьыжьнаҵы аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа аусзуҩцәа ргәы рҽанӡамкәа Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит. Хаҭала акомпиутертә томограф ауада дыҩналаны игәеиҭеит. Аԥсны Ахада аҭыхратә гәыԥ ицӡамызт, арҭ ҭелла иҭыху, иаҳзаарц изкадрқәоуп. Аслан Бжьаниа ахәышәтәырҭа анапхгара дҵаны ириҭеит, аҳәынҭқарра ахарџь ала иаахәо амыруга хәыда-ԥсада ачымазаҩцәа рымаҵ ауа иҟарҵарц. Иахьатәи амш иалагӡаны иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ ахәышәтәырҭа иаҭааит, амала иҷыдоу амаҭәа ахьҳамамыз иахҟьаны аҩныҵҟа ҳаҩнамлаӡеит, избанзар акомпиутертә томограф ҟазҵарц арахь иааиуа еицырзеиԥшу гәаранк иқәгылоуп, аковид чымазара змоугьы измамгьы. Аковид чымазара зхызгаз ҳкорреспондентцәа руаӡәк лакәзар, уахь дыҩналеит, арҭ ижәбо акадрқәагьы ҭелла иҭыхуп. Агәаран иқәгылаз ачымазаҩцәа акомпиутертә томограф ахә шәатәума ҳәа азҵаара аҭак еиуеиԥшӡамкәа иҟарҵеит. Џьоукы хәыда-ԥсада иаҳзыҟарҵоит рҳәазар, абжеиҳараҩык ахә ахшәаара иазыхиан. Арентген ҟаҵарҭа аҟәша аиҳабы Аслан Берзениа иажәақәа рыла, акомпиутертә томограф хәыда-ԥсадоуп. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Аполлон Гәыргәлиа излаҳаиҳәаз ала, изакәантәымкәа акомпиутертә томограф ачымазаҩцәа ахә ахьаддыршәо иҿыцны имаҳаит, аха ахылаԥшра имч ақәхаӡом. Хаҭала ижәдыруазма акомпиутертә томограф ахә шахыршәаауаз ауаа? Акомпиутертә томограф адагьы, иара ахәышәтәырҭақәа рҿы иахьабалакгьы ишыршәоз зегьы иаадыруеит. Сара сымацара сакәӡам уи здыруа, иаадыруеит зегьы, аха сара уи аус знапаҿы иҟоу изшәои, изыршәои сара срыбжьаланы рџьыба сҭаԥшуа, уи са схы исзаҭәашьаӡом. Уи ҟазҵаша иҟоуп аструктурақәа, игәарҭаат, иангәарҭалак, афакт аныҟалалак, нас изыхҟьо, изынԥо уаҩҵас иҭҵааны, нас ахаҵгылара ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи абас ауп аҭакс иҟасҵо абри шәызҵаара. Акомпиутер томограф иаҳхысыз ашықәс азыҳәан хынтә аремонт ҟаҳҵеит. Ҳәынҭқар иҟанаҵеит. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада иажәақәа рыла, акомпиутертә томограф лассы-лассы иԥхасҭахоит. Аҳәынҭқарра ахәышәтәырҭаҿы ани акомпиутер ахаҭа ықәургылоит, аха арентген ықәургылоит, аха даҽа диагностикатә аппаратура ықәургылоит, аха иагу, иабзоу, иаҭаху, ахарџь зқәуҵаша, иаахәатәу адетальқәа убригьы есымша иауҭалароуп, ируҭалароуп. Уи аныҟамлалак, дара аус адызуло ауаа рхатәы џьабаала, рхатә ԥарала иаархәон. Аха уи харџь иҟаиҵаз ирхынҳәырц далагон. Абри зегьы-зегьы аԥсҭазаара иҟанаҵаз ахала ишьақәгылаз процессуп. Мышкы иалагӡаны акомпиутертә томограф ҟазҵо ачымазаҩцәа 70-ҩык ианреиҳау ыҟоуп. Аполлон Гәыргәлиа иажәақәа рыла, аковид чымазара зыхьуа араҟа ирыдрымкылозароуп, аха акомпиутертә томограф ҟазҵарц зҭахны иааиуа аӡәгьы мап ицәыркӡом. Абас ала, ҳуааԥсыра ирдыруазарц ахәҭоуп Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы акомпиутертә томограф аҟаҵаразы ахәԥса шахшәаатәым. Иаҳҳәап, ахәышәтәырҭаҿы уи азы аԥара шәатәуп ҳәа шәарҳәаргьы, ижәдыруазароуп закәанла уи шиашам. Дениза Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа ҳтәыла анҭыҵ аус зуа ҳџьынџьуаа ҳмедицинатә усзуҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ацхырааразы. Уаҟа иазгәаҭоуп Урыстәылантәи еиҳау ацхыраареи Урыстәылатәи амедицинатә гәыԥқәа раареи шазымхо. Аԥсны амедицинатә усҳәарҭақәеи зегь раԥхьаӡагьы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭеи ҳаамҭазы ковид госпитальны иҟоу рҿы иазхом аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи. Зегь раԥхьаӡагьы иаҭахуп ареаниматолог, апульмонолог, атерапевт, аинфекционист, аепидемиолог уҳәа егьырҭ аспециалистцәагьы, ковид-19 ахәшәтәразы аԥышәа змоу. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра азхиоуп ҳџьынџьуаа аус ахьыруа амедицинатә усҳәарҭақәа рахь ааԥхьара аҟаҵара, акоронавирус чымазара иаҿагыланы ақәԥаразы ацхыраара ҳарҭарц. Жьҭаара 22 инаркны Аҟәатәи ақалақьтә ахәыҷтәы поликлиникаҿы иаартуп иҷыдоу акабинет. Уаҟа ирыдыркылалоит акоронавирус зцәа иалоу ахәыҷқәа. Адкылара мҩаԥыргоит аҳақьыми амедиаҳәшьеи. Ҩымш ирылагӡаны ачымазара ҿкы асимптомқәа зманы арахь иадҵаалаз 19-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә ҩыџьа ачымазара рцәа ишалоу шьақәырӷәӷәоуп. Аполиклиника аҳақьым хада Ада Абыхәԥҳа излалҳәаз ала, ковид-19 зцәа иалоу ҳәа агәҩара змоу аҭаацәа актәи аихагыла 15-тәи акабинет ахь днаргароуп ахәыҷы. Акоронавирус змоу ҳәа ишьақәырӷәӷәоу урҭ аполиклиникахь рыҩналарҭа хазуп. Ада Абыхәԥҳа иазгәалҭеит, иаҭаххозар аполиклиникаҿы ишрымоу 20 ПЦР атестқәа. Жьҭаара 20 рзы имҩаԥгаз аилацәажәараҿы ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит, ахәыҷтәы поликлиникаҿы акоронавирус азы анализқәа рыдкылара ахәҭоуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Ақалақь агәабзиарахьчара аҟәша ирыдиҵеит анализқәа раҭараҿы аиҿкааратә усқәа ахылаԥшра арҭарц. Акабинет аус ауеит есҽны 8 инаркны 1-нӡа, асааҭ 9 инаркны 14-нӡа. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Асасааирҭа Аиҭар иҟоу Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аҿы ПЦР акоронавирус аарԥшразы адиагностика мҩаԥыргалоит. Абри атәы аанацҳауеит Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура. Агоспиталь алабораториа-диагностикатә ҟәша аиҳабы Ринат Курбанов ишазгәеиҭаз ала, иахьазы ақалақь анапхгареи дареи реиқәшаҳаҭрала иӡбуп ақалақьтә лабораториа ацхыраара аҭаразы ПЦР диагностика агоспиталь аҿы иҟарҵаларц. Ҳазыхиоуп есҽны 100 рҟынӡа ПЦР диагностика аҟаҵара. Урҭ аҭакқәа 40 минуҭ рыҩныҵҟала иҟалар алшоит, иҳәеит иара. Агоспиталь еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа рыла. Иахьазы уаҟа иазырхиоуп 100-ҩык рҭыԥ, аха ианаҭахха аамҭазы даҽа 50-ҩык аднакылартә алшара амоуп. Гагра ақалақь аҿы ауааԥсыра ишьақәыргылоу аԥҟаррақәа иахьынӡахәҭоу ирықәныҟәаӡом. Абри аҩыза алкаа ҟарҵеит ҳҭыхратә гәыԥ уаҟа имҩаԥыргаз аҭыхрақәа рышьҭахь. Араион анапхгара акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы агәҽанҵаратә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡара ишаҿугьы, ақалақьуаа рыбжьара имаҷуп аԥҟаррақәа назыгӡо. Уи ус шакәу жәбарц шәылшоит ишәыдаагало Гагра ақалақь аҟны иҟаҵаз анҵамҭа. Ачымазара аанкыларазы иарбоу аԥҟарақәа рықәныҟәара хылаԥшра арҭоит амчратә усбарҭақәа. Ас еиԥш аусқәа еиҿкаауп Гагра ақалақь аҿгьы. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны ишьақәдыргылаз аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо, насгьы акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы араион анапхгара имҩаԥырго аусурақәа реилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ Гагра араион иаҭааит. Иахьа иҳамоу ачымазара убри инхырҟьаны, рхыԥхьаӡара ҳармаҷит. аусбарҭақәа рҿы аус зуақәо рызегьы аус рҿы имнеира азыҳәаны аӡәык-ҩыџьак, кабинет-кабинет цыԥхьаӡа, аӡәык-ҩыџьак рхыԥхьаӡара ыҟазароуп ҳәа абас аԥҟара ҳамоуп. Уи анеизгьы, ачара хыруа абарҭ аҭыԥқәа рҿы, ҳмилициа аганахьала, ҳСГБ аусбарҭа аганахьала, убарҭ ирыман рнапы ианын адҵа, лымкаала, рхыԥхьаӡарала еилкааны, апредписание ҳәа зыхьӡу убри ирыҭан, амероприатиақәа амҩаԥгаразы ишахәҭам ҳәа. Авирус цәырҵижьҭеи Гагра араион аҟны ичмазаҩхаз рхыԥхьаӡара 176 рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә аҩны зҽызхәышәтәуа 85-ҩык ыҟоуп, 12-ҩык ахәышәтәырҭа аинфекциатә ҟәшаҿы ишьҭоуп. Дара иахәҭоу ахылаԥшра рыҭоуп. Ачымазцәа рыхәышәтәразы иахәҭоу зегь рыла еиқәшәоуп. Абраҟагьы иазгәаҭатәуп ахәышәтәырҭа иахьатәи аамҭазы акомпиутертә томограф шамам, аха Гагра анапхгара иазгәаҭаны ирымоуп уи аахәара. Уажәазы ахәышәтәырҭа ахыбраҿы ахатәы компиутертә томограф ықәыргылоуп. Уи алагьы ауааԥсыра ирымоуп алшара рыԥҳақәа агәаҭара. Иазгәаҭатәуп хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа аҭагылазаашьа шрымоу хәыда-ԥсада атомограф ахысра. Уи иацу ахарџьқәа зегьы Гагра араион ахадара ахахьы иагеит. Иара убас аҵыхәтәантәи аамҭазы ачымазара аҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацло иахҟьаны ргәы иҭоуп Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа ахәыҷтәы ҟәшаҿы ишаадыртуа аҿкы чымазара зыхьуа ауааԥсыра ахьышьҭарҵо аҭыԥқәа. Урҭ аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. 50-ҩык рзыҳәаны аҭыԥқәа ҳармазеиуеит, иахьа абарҭ аусурақәа ҳарҿуп, ирзыҟаҳҵоит аҭагылазаашьа, ачымазара зыхьыз абра Гагра араион аҿы, џьара Гәдоуҭа имцара азыҳәаны, абра ҳа ҳҿы ихыҟоу ахәышәтәырҭа роура азыҳәан аҭагылазаашьа рзаҳуеит ҳәа сгәы иаанагоит, убыржәы ҳахьхалагьы убри иаҳбап. Уаҟа аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы ахәышәтәырҭаҿы аус зуа аҳақьымцәа еиуеиԥшым ацхыраара рыҭаразы уахь имҩахыҵит Гагратәи амедицинатә коллеџь аԥшьбатәи акурс астудентцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп заԥхьаҟа амедицина ахырхарҭала аусура згәы иҭоу Сариа Цәышԥҳа. Апрактика ахь сааит, избан акәзар, сара исылшо ала срыцхраар сҭахуп ичмазаҩцәоу Аԥсны. Ахәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу анеилаҳкаа, ҳҿынаҳхеит ақалақь агәахьы, атранспорт аҿы хаҭалатәи ахыхьчагақәа ахархәара шарҭо аилкааразы. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы иҳақәшәеит ҩ-автобуск, аха урҭгьы ҭацәын. Арныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла, ауааԥсыра анырацәахо ахәылбыҽха ауп, зегьы русурақәа рҟынтәи аҩныҟа ианыхынҳәуа. Убри аҟнытә, атранспорт зхы иазырхәо аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкаара ҳцәыуадаҩхеит, аха арныҟәцаҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, дара рнапхгарагьы ҷыдала уи хылаԥшра арҭоит. Шьымҭан агараж ҳанынҭацо, абас амаскақәа ҳарҭоит, иаҳхаҳҵоит, целый день абас иаҳхоуп. Апассаџьырцәа хаҭалатәи ахыхьчагақәа ныҟәыргома? Апассаџьырцәа иныҟәызго иаҳа ирацәоуп, нас аӡәык-ҩыџьак ақәшәо, нас иҳамам рҳәоит, егьырҭ ыҟан, в основном иаҳа иныҟәыргоит. Анаҩс ҳара ҳаҽԥаҳшәеит Гагра ақалақь аҿы ауаажәларратә крыфарҭақәеи адәқьанқәеи рҟны ауааԥсыра авирус рацәыхьчаразы иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкаара. Раԥхьаӡагьы ҳазҭааз обиектуп ақьафурҭа аӡлагара. Араҟа аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәам иахҟьаны аӡә лакәын аус зуаз, аҭааҩцәа ыҟаӡамызт, убри аҟнытә иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аҳәара ҳцәыуадаҩуп. Анаҩс ҳаҭааит есыҽны ауаа рацәа ахьеизо аҭирҭа ду «Ассорти». Арахь сабрада уҿамкәа аҩналара ҟалаӡом ҳәа иануп, аха аахәаҩцәа реиҳараҩык асабрадақәа рҿаӡамызт, избан ҳәа ҳанразҵаа, еиуеиԥшымыз аҭакқәа ҳарҭон. Исхашҭит. Ишԥашәхашҭи? Схашҭит, схашҭит. Ибзиоуп, нас, шәгәанала ихымԥадатәиума асабрада аныҟәгара? Гәаанагара шԥаҟоу? Иныҟәгатәуп, иныҟәга. Аҭирҭа ду аусзуҩцәа ракәзар, урҭ акасса иадтәалоуп, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра рымаҵ руеит, аха реиҳараҩык хаҭалатәи ахыхьчагақәа ныҟәыргаӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ анырба, изхазҵазгьы ыҟоуп. Аӡәык-ҩыџьак роуп ахыхьчагақәа ныҟәызго. Иахәҭоу асанитартә нормақәа зегьы шәрықәныҟәома? Аиеи, зегьы иахәҭоу рнапынтә хазқәа рхоуп, маскақәа рхоуп, зегьы иааиуа, зегьы иақәнаганы зегь ҟарҵоит. Аха ҳара иҳазҳәаӡом ас еиԥш аҭагылазаашьа зехьынџьара иҟоуп ҳәа. Иаҳҳәап, ақьафурҭа «Кавказская кухня»-ҿы аперсонал зегьы асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Излаҳалшо ҳрықәныҟәоит, есыҽны иаҳҭоит амаскақәа, ауаа ааиуеит, ауаа ҳзааиуеит, ианааиуа, ачымазара змоу дҳаздырӡом, аӡәыр акры имоума иҳаздырӡом, ҳара аус ҳауеит, есымша ажәлар ҳзааиуа. Амаска ауҭар иаҳа, сгәы иаанагоит, иаҳа еиӷьуп ҳәа. Аҭагылазаашьа угәы иаахәартә еиԥш иҟоуп ақьафурҭа «Фьюжн» аҿы. Ара аҭааҩцәа шырацәамызгьы аперсонал асабрадақәеи анапҭарԥақәеи ныҟәыргоит. Адәқьанқәа рҿы акәзаргьы иҟоуп асанитартә нормақәа ирықәныҟәогьы, иҟоуп иара убас хырҩа азҭогьы. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп, ауааԥсыра шамахамзар ҳацәажәара мап шацәыркуаз, урҭ рахьтә иҟан ҳнеира зынӡаскгьы изгәамԥхазгьы, ҳҿаԥхьа ашәқәа зыркуаз. Аҵыхәтәаны иаҳҳәарц ҳалшоит, Гагра араион ахадара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭакԥхықәрала ишазнеиуагьы, ақалақь иаланхо ауааԥсыра иалагало аԥҟарақәа ирықәныҟәо маҷуп. Шьыжьы инаркны ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҭыԥқәа маҷмызт, аха иҳамҳәар залшом иаҳԥылаз ақалақьуаа реиҳараҩык хаҭалатәи ахыхьчагақәа шныҟәрымго атәы. Ишәгәалаҳаршәар ҳҭахын, аҳәаа аркны ианыҟаз Гаграа ракәын еиҳарак агәынамӡара аазырԥшуаз. Усҟан ауааԥсыра еизаны ақәгыларақәа мҩаԥыргон, иаахтны ирҳәон асезон аартра дара рзын ишыхадаз. Иахьа аҳәара уадаҩуп ҳтәылахь ачымазара аара зыхҟьаз, аха ус ианыҟалахгьы, аҳәынҭқарра аганахьала иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа рнаҩсангьы ауааԥсыра ирылшо амаҷ ауп аԥҟарақәа рықәныҟәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва иҟоу аԥсуа диаспора Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус зуа аҳақьымцәа афинанстә цхыраара рзыҟарҵоит, абри атәы иҳәеит адиаспора аиҳабы Беслан Агрба. Ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы ари аҩыза ацхыраара иаҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы аус зуа амедицинатә бригадақәа ари аҩыза ацхыраара рзыҟаҵалахоит жьҭаарамза инаркны ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Ари амзазын ацхыраара иартәеит 1 100 000 мааҭ. Ҳара ҳгәыӷуеит, имаҷзаргьы, ианаамҭаз ацхыраара ҟаҳҵеит ҳәа. Иара убри алагьы зџьабаа даара ирацәоу амедицинатә усзуҩцәа ргәы шьҭаҳхит, иҳәеит ҳәа азгәеиҭоит Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аполитикатә партиа «Аԥсны Агзаара» ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵеит. Иуадаҩу аамҭазы ихымԥадатәины ишырыԥхьаӡо ҳуааԥсыра ахдырреи аҟәышреи аадырԥшырц, зыӡбахә ҳамоу иаларгалаз аԥкрақәа рықәныҟәара мацара акәӡам, мап рыцәктәуп апандемиа иадҳәалоу аполитикатә еилахәахәҭра. Аџьынџьтәылатә еибашьраан еиԥш ҳауаажәлар иахьагьы аидгылара аадырԥшыроуп. Абри ачымазара аиааираҿы аџьабаа збо аҳақьымцәа адгылара раҳҭароуп. Жьҭаара 23 рзы Москва Аԥсни Урыстәылеи рминистррақәа рыбжьара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аматериал-техникатә еиқәыршәаразы афинанстә цхыраара азыҟаҵареи, убасгьы аусзуҩцәа ртәанчахәы асоциалтә хьчареи рзы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи рнапы аҵарҩит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Зубов. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Ҳазҭоу амза 25 инаркны ԥхынҷкәынмза 10-нӡа аԥсыӡқәа акәтаӷь акаԥсара иалагоит. Убри аамҭазы аԥсыӡ акра азин ыҟаӡам ареспубликаҿы. Ари аус Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы ишеиҿкаау атәы иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Адунеи аҿы еицырдыруа Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҿы ухы зхуа аԥсабара иаԥнаҵаз аԥшӡара мацара акәӡам. Араҟа иуԥылоит убла хызкуа, наунагӡа угәаҵаҿы иаанхо егьырҭ аҭыԥқәагьы. Убри анаҩсгьы амилаҭтә парк иалсны иаауа аӡиас Бзыԥ акыр ибеиоуп аԥсыӡкқәа рыла. Арахь аӡгәырқәа рыманы имҩахыҵуеит аԥсыӡкра бзиа избо ауааԥсыра. Аха уажәы жьҭаарамза 25 инаркны ԥхынҷкәын 10-нӡа Аԥснытәи аӡиасқәа рыҟны аԥсыӡкра азин ыҟаӡам, дара акәтаӷьқәа рышьҭаҵара иахьалаго инамаданы. Арҭ аԥҟарақәа ӷәӷәала ирықәныҟәоит Риҵатәи амилаҭтә парк аҿы. Зегьы ираҳәара ҳаҿуп, 25 число азы анахыс аԥсыӡкра ҟалаӡом. Абри икромиот ахьынӡацо иҟалаӡом, ҳаицхыраароуп, ҳамацарагь ҳзыҟаҵом, даргьы ҳацхраароуп, ари зегь еицыртәу. Аԥсыӡк ҭалар уааир ҩба-хԥа, хәба укуеит, угәгьы аахәаны уцоит. Убас иҟалар ҳҭахуп, ҳазымдык, зегьы ҳзеиԥшроуп, ҳаицхырааны иҟаҳамҵозар, аинспекторцәа рымацарала алшара цәгьоуп. Шәара аинспекторцәа шәымч ақәхома аӡиас зехьынџьара ахылаԥшра? Имчуп хәҷык, аха ҳахылаԥшуеит. Уахгьы-ҽынгьы ҳахылаԥшуеит. Излауала ҳаҿуп. Аҽаҩраҭагалара ыҟоуп, егьиуп, нас, аӡәи-аӡәи ҽыԥсахны егьины абас ҳаҿуп. Уаҳа уажәшьҭа, убыржәшьҭа нахыс рызымдык аауеит. Џьоукы-џьоукы ус рҳәоит, абра ҳиит, абри ҳа иаҳкыр ҟамлаӡои, ара уиит, аха иара иҭоу зегьы хыҳәадак аанымхар иалухи, иалаҳхи, убри ауп. Ҳаззеилымкаауагьы ԥыҭҩык ыҟоуп, ҳаилызкаауагьы ыҟоуп ԥыҭҩык. Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны убасгьы имаҷӡам абна илоу ашәарах. Апарк абнанхамҩа анапхгара изларҳәаз ала, ашықәс иарбанызаалак аамҭақәа зегьы рзы ашәарыцара азин ыҟаӡам. Уи еилазго раанкылара рнапы алакуп аинспекторцәа. Ашәарах, иара анациональный парк анахьӡха, изакәызаалак шәарацарагьы ҟалаӡом, акымзарак ҟалаӡом. Убыржәы дара еилало, уажәшьҭа уркьысыр ҟалаӡом. Уагьыс ихышәарыцаша ыҟоуп, абри апарк аҿы ада уаҳа ҭыԥ аҟамшәоуп, ус иауам. Убасгьы апарк аҿы ашықәс ҿыц аламҭалазы аԥсаӡқәа хҵәаны аҩныҟа ргара алдыршаӡом абнанхамҩа аусзуҩцәа. Риҵатәи амилаҭтә парк ахаҭарнакцәа ааԥхьара ҟарҵеит уажәы аӡиас иҭоу аԥсыӡкқәа акәтаӷь анышьҭарҵо аамҭазы аԥсыӡкра ааныркыларц. Аҳәара ҟаҳҵоит зегьы рзыҳәан, хәҷык рҽааныркылааит, ари аҩныҟа иаҳгаӡом, даргьы иртәуп, ҳаргьы иаҳтәуп, хәҷык рҽааныркылар, зегь ԥшӡахоит, зегь бзиахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 10-15, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.